a dirmi hi ICH campers minung pahra hna an si i a voi 25 nak tinṭan a rak lutmi an si. Pathian nih dawt ngaingai hna i zeimawzat cu tu hmanh ah hin an hrin ṭhan cang. Thlakhat a rauh ahcun an za tein an hrin ṭhan lai dah tiah ruahnak kan ngei. Tutan i a kaimi hi voidang i a kaimi nak zongin duh an nung deuh, bia an ngai deuh, Pathian an tlaihchan deuh. Atu a hramthawk tein an min, an kum, Malaysia kum zeizat dah an um timi le Laitlang i an khua an van chim ta lai. Ete, ka min Thawng Cing ka si. Ka hi Malaysia kumnak kum 12 si ve cang. Ka khua Thantlang Farrawn ka si. Kei ka min Tin Hei Luai si. Ka kum kum 20 le kum kua si. Malaysia kum nak hi kum cang. Ka khua hi Thantlang si. Kei ka min kei ka min Jojo a si. Malaysia kum nak hi kum kum nga si cang. Tam Tamu le Tamu ka khua si. Kei ka min cu Thla Ceu ka si. Ka khua Hakha, Malaysia ka phaknak kum khat le cheu a si. Kei ka min Van Lian Awi ka si. Malaysia ka phaknak kum li si. Ka khua Hakha, ka umnak ka hlun sang ah ka um. Kei ka min Kim Mang ka si. Ka umnak cu Cinkhua, Malay ka phaknak kum riat si. Kei ka min Tam Bawi Or, Malaysia ka phaknak kum ruk, ka umnak cu Hakha, Hakha a si. Kei ka min Thang Nawl ka si. Malaysia ka phanhnak kum riat, ka khua Cinkhua a si. Kei ka min Van Lian ka si. Malaysia ka phanhnak kum ruk, ka khua Ngaphaipi. Kei ka min Pengmawi ka si. Ka khua Cinkhua a si. Malay ka phanhnak kum hnih si. Kan zaten kan kut kan beng lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Jesuh thawngin ka nung. Jesuh thawngin ka dam ka rum. Jesuh thawngin ka rum. Jesuh thawngin teitu ka si. Uknak cu Bawipa ta a si. Teitu cu Bawipa a si. Teitu cu Bawipa a si. Raldohnak cu Bawipa a si. Raldohnak cu Bawipa ta a si. Teitu cu Bawipa a si. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. The time God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Hallelujah. Amen. A kan dawtu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Pathian thangṭhat in kut leng hna usih. Amen. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen. A batch 25 nak ICH campers minung pahra hna hi voidang nakin ṭhat deuh dawh an si. Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. ICH ca thla nan cam lengmang lai maw? Cam. Hi hnu leng nan chuah tik zongah ICH ca America nan phak zongah Australia nan phak zongah thla ka cam zungzal lai timi kut thlir u. Kut bek si. Amen. Amen. One, two, three. Hallelujah. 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 Amen. Bawipa nih thluachuah pe chin lengmang ko seh. Amen. A bawmtu rianṭuantu vialte Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen. James zong Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. Nihin ni ah Bawipa Pathian nih a kan pekmi hi Thiang Thlarau biakinn bak hi nangmah le nangmah tein na hrawh cuahmah mi si lo i Bawipa bia kha na nunpi duh lo caah Satan nih na nunnak ah khan hi hi an tuan an tuahtermi kha si. bia ai kam cah ka pa. Nihin ni ah Bawipa Pathian nih a kan pekmi hi Thiang Thlarau biakinn bak hi nangmah le nangmah tein na hrawh. A ṭhip 30nak ICH a cawnmi kan fale tete Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. An um an kalnak vialte zongah cu hlan nakin an rian zong ṭha te hmu ko hna seh. Min mission rianṭuannak ah thlarau tlau tlaihnak ah an nunnak vialte a hmangtu si ko hna seh. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Bawipa nih thlarau in ai chinchiah cangmi fale vialte nun thianhlimnak zong an nei i zu zong ding ti lo, kuak zong zu ti lo, TV le games le video zong zoh ti loin Bible lawng re le Pathian thangṭhatnak hla lawng sa i Bawipa duh ning in a nungmi an si dih khawhnak ding caah Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Hallelujah. Oh, an siapa Reverend Dr. Clifford Van Thang nih cawnpiak lio hna si i caan kong zong he kan cawnpiak i caan ṭhen dan, caan ṭhen thiam dan atu hi donghnak caan kan si cang. Bawi Jesuh Khrih a ra deng cang. ISIS saruk 66 vawlei cungah bawi deng cuahmah ra cuahmah mi chan ah ralring ten kan nun a hauhnak zong a kan cawnpiak. Kuak kan zuk ruangah ṭih a nun zia zong a kan cawnpiak. Hallelujah. Nan zuk le nan hmawm ah nan Cakuak le zukhmawm kong ti si zarh hnih thum Pathian dawtnak Baibal Cathiang nan cawn hnuah sate pahnih thum nih subject dang dang kan in cawnpiak hna i hrintharnak nan ngah cang tipil zong nan zate nan ing cang i hrintharnak hmuh hnuah nizan i kan cawnmi ah tini kan cawnmi ah khan dinnak lo le nun thiannak lo cun Pathian hmai hmuh khawh si lo ti si. Pathian hmai a umnak cu vancung khua a si ko. Le cucaah cun dinthiannak lawng vancung khua kal khawh si lo tinak si ko. Tikah ruat u law hika hin ṭha tein tuak hmanh u sih law cakuak timi cu cu hlan ah rak um lo. Paul chan lio in rak um selaw cakuak zu hlo ti a ṭial hrimhrim lai. Paul chan lio um lo caah hin ṭial awk theih lo rak si ko. Nan theih bantukin America ram Red Indian pawl nih 1900 hrawnghrang te ah kuak zuk hi an lel pan i an chuahpimi si. Cigarette pakhat nih hin minung nunnak minute 4 a tawiter. Sibawi nih ṭha tein an tuak i a ṭinpiumi kabah cianmai ṭhan ah cho nih an chuahmi caah a ṭinpiumi si. Le nikhat ah cigarette pakul na zuk ahcun kumkhat ah na nunnak a ni ni 20 bak na tawiter. A fawinak deuh in perh lengmang na chim ahcun cigarette pakul nikhat a zumi nih na nunnak thlakhat luklak kumkhat chungah nai tawiter tinak si ko. Le cucu kum 50 chung kum 70 nan nung lai ti caah kum 20 in kuak zuk na thok hei sih hei liu sih kum 50 chung na zuk ahcun le tam deuh cu kum 15 kuak zuk na thok cang. Cucaah cun a tlawm lei le lam in kan tuak kum 50 le kum 5 chung khi si selaw hi nak in a tam deuh hnga. Le kum 50 chung na zuk ahcun na nunnak hi kum li in nai tawiter. 70 le kum li a nung ding kha 70 an na thi. Zei ruang ah tiah cun kan cuap cu dawh kan khang peng le dusa dusa in a ei a ei a ei a ei le kan cuap a reu le a re le cuticun kan nunnak cu a thi ko cu mu. Cucaah cun kum 50 chung na zuk ahcun na nunnak kum li fai nai dawter le nangmah le nangmah indirect tein nai that. Pisatol i phang ti kan i kahmi kha cu direct thah si. Atu cu na eidin thiam lo na kuak zuk ruangah nangmah le nangmah nai that si ko. American ram ah zung pakhat ah pakhat nu cu cancer ngah. Zeiruang dah cancer ngah tin van zoh le a khaan chung i kuak zumi minung pakhat pa ruangah a si. A ti. Le cu minung pakhat pa cu company nih ṭawl an lakmi si caah cu nu cancer a ngahmi nu cu company nih ting 200 dollar an let. Kha zoh law tahchunhnak ah kuak he kunza he khaini he kunpawng he zu he nikhat ah ringgit in pahra na dih. Le thla khat ah kha ringgit 300 na ding. Kum khat ah 360 Kawlram tangka le bang cun hi tak sawm za thong sang si ting khat thong 12 a pam tuk ning cu. Cucu kum 50 chung asilole kum 50 le kum 5 chung a tlawm leng kan tuak hi awk. Na zu ka si ahcun ringgit bak in hi thong 40 le 3200 na dih lai. Kawlram tangka cun ruat law ting za le ting 30 nawn nan dawh na chan chung ah tangka na dih cu. Ting za le ting 30 cu motor car ṭha tuk na cawk khawh cu. Inn daih inn zong na sak khawh cu. Motorcycle le bang cu na khuami hun na cawk piak dih khawh men hna lai cu khuate cheukhat le bang ahcun ka ka khuami kan hlut na na ti khawh cu. Tuak set mat ahcun duhsah te tangka kan dihmi a tam tuk sian awk si lo. Cun nangmah nunnak hrimhrim tu kan ti bantuk khan nikhat ah minute 4 lengmang lai minute minute 40 a tlawm lei in kan tuah khi mu. Lai tawiter si. Cucaah cun nangmah le nangmah mithat lainawng na si. Lai va nawng hlah. Lainawng mi ca van ram um lo. Lainawng mi cu hell ram kal an si ko. Cucaah cun dah kawn ti lengmang cu zu hlah, um hlah. Nangmah le nangmah indirect mithat na si caah lainawng na si caah na ca van ram um lai lo. Nangmah nunnak lila i taksa a derthawmtertu le zawtnak a chuahtertu lawng hmanh khi si loin vanram na kal khawh lonak ding a si in cu thil kan tuah lai. One, two, three. Bawipa lianhngannak cu chim ti usih law, a min cu thangṭhat peng usih. One more. Bawipa lianhngannak cu chim ti usih law, a min cu thangṭhat ti usih. A sungtum ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, a nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Kan relmi Baibal kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A kum linak ICH pangpar Jubilee hmang kho dingin caan ṭha nunnak na kan pek ruang na sinah kan i lawm. ICI kan fale chungin minung pahra zong nihin ni caan ah hi hmun ah tipilnak an ing. Dr. Van, Dr. Tan cung zongah lawmhnak tampi kan nei i hi nupi lei zongah Bawipa nih a thar in thluachuah pe chin ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si. Ram kal ding kha van ah a kai ding mi kan ser ca kan Pathian min thang ko. Amen. Kuak ka zuknak te kum zeizat dah si cang te cun nan chuah hlan in ka rak zu cang kum 40 ka zu cang. Ka ICI hong kai hmun sian ruatnak kan theih i ka nunning hlun vialte kha ka kau tak cang lai nunning kau te ka nun cang lai ti. Ka sayamah te saya te nang hin ka hin Pathian nih ron ka auh ve. Tu cu Pathian dawtnak thei ve cang. Cu ICI ka kai i chia te le chiapa hmang in amah nih sinak Pathian kan tlung dih cang lai an si kan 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 ko seh. Amen. Thla zong fak in hong cam piak ve kha ca Pathian nih kan thin pek ni Amen. A nupi le a fate kum nga thong an tla. Nan dihlak thlacam piaknak philh lo dingin Jesuh min in kan sawm hna. Nu le upa le thawng zungzal zungzal nunnak thlarau ngai ve cang i tawi ah chim duh. Ni ah cun Jesuh thisen thawngin kha sual vialte kha Jesuh thisen nih a rak thuh piak cang. Ni ah kei hi mithiang ka si cang ti kha a rak i theih caah. Siamah sia van sa mah cawnpiaknak thawng ah Thiang Thlarau hmangin Pathian dawtnak kan theih cang i Satan kut chung in kan tuah cang i cun samtak ka duhmi cu ICA ka kan chuah tik zong hin zu sal tan ti lo amah lei ah kan hlang kho chinchin mi si khawhnak ah thlacam tu in hong bawm u ti kha kan sin chim ka duh si ka lung. Amen. Tuni zongah sia siamah te cawnpiaknak thawng in pianthar kan ser Pathian min thang si ko seh. Amen. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Mah kan fapa te hi a donghnak ah ka ngannak sullam um. A. ICA an rak chiah ka han zurit bu bakin a ra hi zung khan ah an it a dam rih lo i mah kan in thlak lai kan ti le e a ti le a position ka vun cawn ta lai. Speaker caan ṭha kan pe tu Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. A hnu bik i tette khan cu har ngai. Ka chim zahan zan ka chiah mi khan chim dih cang. Paisa thiang thlarau min ba pe. CCM ah pa can he kan i chiahmi Reverend Thawng Dun le Sayama Zai te zong zawn ah tuni cen ngai ah nung phak tikah an cung lawmnak chim cawk lo kan nei timi kha bu cu zawn CCM ah chim zong kan duh than ti. CIC hi thong hnih hlei hlei khat May thla ni sarih hin dok dirh mi si. Laimi tampi nih Pathian tular umnak hmunhma thleng in dollar lam lei cu kan panh. Cucun Pu Cung Pu Du lei le hi bang pawngkam kan hawikom vialte hna zong tlamtling nawn in zeimawzat nan kan fuh panh i khat bak in tuchun hi kan i pum khawh caah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen. One, two, three. Hallelujah. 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 Sunlawinak vialte Bawipa na kut cungah kan in pek ko. Ka pa tu thawngṭha chimtu ding na fapa mulaka le lei kan dihlak ca thar in rak hmang ṭhan. Na sinah kan caan vialte ap ṭhan in Fapa Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Tuchun hi ICA kum li tlinnak a si. Tuanbia tampi chim awk ka ngei ve nain tuanbia chim cu hika hin Uvan nih a chim cang ca kan chan pastor nih a chim cang ca khan tampi ka chim lai khan sang zong pa sang zong nih chim caah ka chim ti lai lo i tawi te chim ka duhmi cu ICA rianṭuannak hi zumhnak in thawkmi rian a si. A um lomi a umter khotu Pathian nih a kan thawk timi a si. Kum hnih chung pastor ka ṭuan lio ah hin thla a dih lai ah zeidah lahkhah kan chuah lai kan pek lai i hmaizarh a si thaizing hi zeitindah ICA rawl kan chuan lai tiah voi tampi Pu Hniar Ling kha tu cu Australia ram a um cang i Pu Hniar Ling hi kan chairman a si i telephone i thli tein a ka chawnh tawn i Nihin hi ICH kum le tlinnak pangpar Jubilee Flower Jubilee ti si i ICH cawnpiaknak minung 11 le a leng in kan fapa pakhat minung 12 tipil an ing lai. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Atu ah kan chim bantuk cun tipil inmi hi taksa thenhnak a si lo. Thlarau in kan thiang cang, Pathian fa kan si cang. Jesuh Khrih thihnak ah kan thi ve i a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan ve. Thlarau ram lei in a nung cangmi kan si caah mithi nih sualnak a tuah kho ti lo. Mithi nung ṭhan nan si i a nung ṭhanmi nih cun dinthiannak tein nan nun lai dingmi kha cucu tipil in tinak a si. Bawipa Jesuh Khrist khamhtu le Bawi na pom caah Jesuh min in tipil kan pe. A biakam ning tein Pa le Fapa le Thlarau min in tipil kan pe. Caah Pa le Fapa le Pa a biakam ning tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan pe. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan pe. Amah biakam ning tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan pe. Amah biakam ning tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Hallelujah. Hallelujah. Nihin aw ICH a kum li tlinnak pangpar Jubilee theng te ah Bawipa minung pahlei khat Bawipa tipil peknak caan ṭha na kan ngeihter caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Khrihfabu ca zongah ṭhannak a si lai caah Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Cu bantuk ciamciam Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak in thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. Hallelujah! Hebrew chung kan hmuh bantukin tipil in hi pum tawng khal a si lo. Nanmah lungthin khiahnak thiangte nih tipil nan hung in tikah ti timi hi vawlei hmanthlak a si. Jesuh Khrih cu a thi i ni thum zan thum vawlei cung vui va simi hmanthlak ah khin ti chungah phum in nan hung um i a thawh ṭhan bantukin ti chungin nan hung thawh ṭhan ah khan nan tho ṭhan ve lai. Cun nunnak thar chungah nan tho ṭhan fawn. Thih hnu zong ah kha thawh ṭhannak kha kan ta a si ti theihnak ah kan thawh nan thawh ṭhannak kha a si i cucaah cun tipil in hi a sunglawi. Hallelujah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuzing na thawh ṭhan ni ah Bawipa ICH na fale minung pariat aw na thihnak ah thi ve ding le na thawh ṭhan ah tho ṭhan ve ding. Tuah kan fale minung pariat tipil innak kan thawk cang lai. Kan chairman nih a min van au ko hna lai. Van Sui Thang. Bawipa Jesuh Christ khamtu le Bawi na pom caah Bawipa biakam ning tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Bawipa nih chan pe seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Bawipa nih chan pe seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Bawipa nih thluachuah pe seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah pe seh. Ka nang bawk ta. Amen. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Bawipa nih thluachuah pe seh. Hallelujah. Bawipa nih min thiang thangṭhat in ko seh. Tuzing ah na dawtmi na fale minung hi vial hmai ah le nangmah hmai na fale minung pariat oh tipilnak an ngei. Nangmah nih zumhnak a Bawipa tette khan cia tipil le khi nangmah kut kan an nunnak tur ko te nangmah nih hruai zungzal ko hna tiah Bawipa Jesuh Khrih min lila in hallelujah an nunnak na seh na ka Amen. Miphun vialte, sermi thil vialte, Jesuh a min cu thangṭhat a siangmi nung le amah cu Immanuel si. Amen. Thangṭhat. Miphun vialte, sermi thil vialte, Jesuh a min cu thangṭhat a siangmi nung le amah cu Immanuel si. Amen. Thangṭhat. Amen. Thangṭhat. Amah thangṭhat, amah sunpar peknak le amah biaknak lawng he rinsan kan neih ko hi. Vawlei a si bantuk taksa nih herhmi ti le rawl kan herh bantuk hi pahnih lawng lawng minung kan neih ko hi timi ruahnak petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Hi lei cung Le ka phak lai na ti ve ni Pathian na bumpi le thinlung bik mun tung lo Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Yang pen mali kum. kum ai a si ngai ti nun ro ai thil si a tu si te. Atu na khan sim ke ke dan khalo khan Pathian dah dawtnak kham tiang na pe sa thang ko seh. Amen. Na zong tu hlan cu Pathian Pathian duh ning pakhat ve khat hmanh um bal lo. Na duh ning lak tein ka um le hin hnu lei cu amah Pathian Pathian duh mi Pathian duh ning in um ve cang lai le. Amen. Hika i ka rat lio ah khan lungfim loin ka ra i zan hnih hrawng riah ka lung a ti ning khan kaa chir tuk. Zei ruangah mei ka hin ka rat? Hi cutin thamtham cu ka inn zong ah ka tuah khomi thil cu keimah a tarmi hi ngakchia rual sin ka rat hi zei ruangah hme ka rat ti khan kai chih taktak i a hngilh zong kai hngilh kho lo ka ning a zak tuk taksa in. Sihmanhsehlaw hika hmun i a ka rattertu hi Thlarau Thianghlim a si caah Bawipa nih kan thangṭhat. Lungfim. Hallelujah. Amen. Lunglawm zape peknak te ning sawm sa tampi kai lawm. Le kan fale minung pariat ICH in zing ah tipil an ing hi nan i lawm tuk cio theo lai tiah ka zumh. Le kan pariat hna lakah far pakhat te kan nei i tua te te khan cang kha mah kha a kong kawi te van peh ka duh piak mi cu a mawh lo ti awk ngaingai a simi cu a chim a siang lo sual lai ka phan ah chim a herh rua te ka ruah. Pasal a nei ko ṭha tein khuansa fa pahnih a neih ah pasal nih thihnak a um le a nei ṭhan i fa pakhat ṭha tein an nei an um hnu tlawmpal a pasal nih a thi tak. Pasal pahnih nih thi tak tikah Pathian sinah an luat. Pathian san ah a piah. A thin a hung. Zu ka dinnak kum 20 hrawng a si cang a ti. A pa hna cu nanmah Khrihfabu CZC lio ah Reverend Nam Vung Pathian mi hman ngai si. Nizan nai te ah khan pension an pek. Pathian mi hman tak si. Upa deuh hi sa ni bu ka ti ani a u ni bu hna le bang cu Rengkun ah Zolan ah mirum an si. Inn nei kho in khuasa mi an si. Le an dirhmun zoh tikah hin background fek ngai mi an si. Sinain Satan sal um zeimawzat tuan in a um le a rit bu bak in a ra i tuang lai ah cuticun a ril ko hi. Sihmanhsehlaw amah nih tette khan bantukin tette khan tu dang kan fale dang vialte hna zong si ah pulpit cung i dir bal lo kan ti cu an ral a chia. An duh ning an chim ngam lo ti khi a lang. Na zei khom si man an ti duhmi cu hi pin le kan nunnak ah atu ah Peter pa nih tette khan bantuk in kha sual an rak tuah tawnmi kha anmah nih do loin Pathian tu nih a dawhpiak hna i an tei-thainak ding caah thla kan campiak u ti kha an in chim cuahmah duhmi hna kha a si. Pathian tu nih sunpak le ngan co seh. Hmailei zongah hi rianṭuannak te hi sunglawi tuk in Pathian nih thluachuah chin lengmang nak hnga dingah le tina nu le pa zong an i lawm taktak. Hika ICH hmang in atu ah chairman pa nih ti bantukin minung 47 tipil an ing cang. Cu hna lakah pahra reng lo CCM ah member an lut hoi le hmailei hmailei zong hi tein Pathian nih lam a kan hruai lengmang nak hnga ding caah duhsaknak duhpiaknak thlacamnak zong in siseh cun chaw le va pekchanhnak zong in kan telpi cio hram ti kha ka van sawm duh rihmi hna si. A tha tuk hringhran hi rian hi tina pa zong nih timi cu hika lawng ah si lo Kawlram zong a tuah kan i zuam lai a ti. Hallelujah. Zeicahtiah zuri sabah theng si loin zuding sa ei hleng lo te a ṭha ngai komi an fale an nule a piangthar rih lomi nih piantharnak an duh si ahcun cucu nu le pa nih an van hak te hna lai i thakhat ah thlahnih ah ti bantukin piantharnak an hmuh si ahcun hi ka lai ṭial ko van le vawlei pumpi nih a cawk khawh lomi thlarau pakhat khamhnak kha a si ci tukmi si caah hika ram zongah siseh ramdang lamdang zongah tu cheh extend a si khawhnak dingah hi rian hi biatak tein thlacam piak le duhsaknak nei piak ding kha ka van sawm ve hna. Bawi a si, Bawi a si. Lianngan bik, lianngan bik. Siangpahrang, siangpahrang. Bawipa cu, Bawipa cu. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Jesuh thawngin ka nung, ka dam, ka rum, teitu ka si. One, two, three. Jesuh thawngin ka nung, Jesuh thawngin ka dam, Jesuh thawngin ka rum, Jesuh thawngin teitu ka si. Vialte kan petu Bawipa kut bek thangṭhat hna usih. Hallelujah, voi sarih kan ti lai, thla kan cam lai, tuchun ah biaceihnak pasarih na kan cawng lai, pakhat cio nan chim lai ruangah mu. Ha, hallelujah, voi sarih, one, two, three. Hallelujah. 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 Pathian. Amen. Kan chung lai, na pe kan chung. Galati a ngan paruk. Galati a ngan paruk. A me pasarih in pahra. A me pasarih in pahra. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh lo, an deh kho lo. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun. Thihnak kha a zun lai. Thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun. Thlarau lo ah a tuh ahcun. Thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah. Cucaah. Ṭhatnak tuah kha ba hlah u. Ṭhatnak tuah kha ba hlah u. Kan ngol lo ahcun. Kan ngol lo ahcun. A theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. A theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Hallelujah. Amen. Mah cun kan tuh ning bantukin zeitin kan um lai? Kan zun lai. Thil ṭhalo na tuah cun zeidah na zun lai? A ṭhalomi. A ṭhami na tuah cun zeidah na zun lai? A ṭhami. Hallelujah. Panti na cin ahcun sapit ti na tlai na lo la maw? Lo hlah. Sapit ti na cin ahcun zeidah na lo lai? Sapit ti. Panti na cin ahcun zei? Panti. Thil ṭhalo na tuah cun zeidah na lo lai? Thil ṭhalo. Zu na din ahcun zeidah na cang lai? Na thi lai. Na fale zong zu an ding ve lai. Si kho lo mei? Mah cun tuzing caan ah biaceihnak pasarih kha a pakhatnak ah a hau si lo maw? Biaceihnak pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih. Mah biaceihnak pasarih ah aho dah a caan, a hmun, a ruang point sarih kha kan cawng hna lai si lo mei? Kha aho biaceihnak pakhat ah cun zei? Keimah. Keimah. Johan a ngan pathum a hmai 16 chungah zei a ti? Pathian nih vawlei a dawt tuk ruangah a fapa ngeihchunte vawlei ah a pek i cu a fapa Jesuh a zummi cu zei? Zungzal nunnak an ngei lai. Asinain a zum lomi cu zei? Biaceihnak an cungah a um i Pathian thinhannak an cungah a um cang. Si lo maw? Kha. Mah cun ahodah bia ceih cang? Ahodah bia ceih cang? Nangmah, keimah, si lo mei? Zeitik caan lio ah? Khoika hmun ah? Korea. Zei ruangah? Sualnak phun ruk kha zeizei na si kha? Sinak sual, tuahmi sual, tuah lo sual, ṭhattuk sual, ṭheltuk sual, zumhlo sual. Mah vialte sualnak kan nei i original sin timi sinak sual timi cu nangmah nih na tuah ruangah maw zei ruangah dah sual si kha? Adam nih nawl a rak ngaih lo ruangah thingthei a rak ei nawl a buar ruangah Adam misual a si ruangah Adam tefa kan sinak sinak sual si lo mei? Cu sinak sual ruangah khoika kal ding kan si? Laimi si kha i chir ngah ti maw? Sinak sual kha i chir ngah ti maw? Sual le man kha Pathian nih a ngaihthiam maw a tha? A tha. Si lo maw? Ha. Sinak sual sualnak ruangah vailamtahnak ah ahodah thi? Jesuh. Cuka Jesuh a thihnak ah keimah minung hlun na sinak kha a tha ve, a thi ve. Mah cun vailamtahnak hi zeidah si? Na thihnak a si i mah cun zeidah si ka ti kha? Na thihnak zong a si, cun ta zei? Na nunnak zong kha. Vailamtahnak cu ka thihnak, le kan nunnak a si kan ti hna lai vitamin kha. Vailamtahnak cu ka thihnak le ka nunnak a si. Vailamtahnak cu ka thihnak le ka nunnak a si. Vailamtahnak cu ka thihnak le ka nunnak a si. Kha, mah hi nan lungtliang maw? Roma ngan paruk a me 23 ah sual i man cu thihnak a si. Mah ca cun Bawipa nih sual hi a ngaihthiam a si lo i a thah in a thah. Nangmah thah ding kha Jesuh nih a kan thihpiak ruangah a velngeihnak thawng lawng in nang le kei van kal kho ding kan si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Luka man 23 a hme 18 ah Jesuh kha that ko that ko an ti i ahodah an luat kha? Barabbas. Barabbas an luat i Jesuh an thah bantukin nangmah kha Barabbas na si. Hallelujah. Jesuh vailamtahnak nangmah can a thih cang ruangah nangmah kha zeidah na si cang? Miluat. A piangthar mi ma piangthar lo mi? Hell a kal ding ma van a kal ding? Hallelujah. Roma kan pahra me pali ah khan nawlbia zulh ding sia cu nang le kei nih kan zul kho la maw? Nawlbia zulh ruangah dinnak felnak ṭhatnak ruangah van ah kai kho ding kan um lai maw? Um lo, si lo maw? Mah ca cun nawlbia cu khoika dah a dong? Vailamtahnak ah Jesuh ah Jesuh Jesuh nih nawlbia kha Jesuh lawng nih nawlbia a tlinh. Nangmah nih nawlbia na tlinh lo. Hei maw? Nawlbia Eden cu mah nawlbia pa zeizat dah a rak um kha? Pakhat. An zul kho maw? Zul kho lo. Kal Sinai tlang ah nawlbia pa zeizat Bawipa nih a pek? Pakhat. Pathian kut hrimhrim in nawlbia pahra ṭial. Mah nawlbia kha an zul kho maw? Zul kho lo. Nawlbia kha zei he dah ai lo tiah kan chimh cang hna kha? Zei he? Nawlbia zei he ai lo? Thlalang he. Thlalang kai bi i ka hmai ah thur ummi ka hmu si lo maw? Mah kha thlalang ah ka thiang la maw? Ka lai ka thiang la maw? Nawlbia nih zeidah an chim? Misual na si an chim, si lo maw? Nawlbia nih misual na si an chim i nawlbia na zulh ruangah na thiang lai maw? Thiang hlah. Mah ca cun na thiannak dingah khoika na kal hau? Jesuh thisen ah. Kan dihlak Jesuh thisen ah voi thum kan chim hna lai. Jesuh thisen ah! Jesuh thisen ah! Jesuh thisen ah! Jesuh thisen ah kan i ṭawl lawngah si lo maw? Cu Jesuh thisen cu khoika dah kal ka ti kha? Van ah. Khoika? Pathian thinlung ah. Mah ca cun Pathian thinlung ah Jesuh thisen nih a kan ṭawl cang ruangah a sual a kan titu, biaceihtu Pa Pathian nih a voikhatnak bia a kan ceih i Jesuh thisen thawngin nan luat an ti. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Mah ca cun biaceihnak cu kan luat cang maw? Luat cang. Vawlei cung mi vialte hna hell i a kal dingmi hi Adam sual ruangah hell an kal ti lai lo i vailamtahnak i Jesuh a thihnak, a thisen a luannak, kan sualnak a rung ngaihthiamnak, kan sualnak a tuarnak, a timhtuahnak, a nganfahnak vialte an zumh deuh lo ruangah khan hell an kal lai. Ni zeizat dah an hrem ka ti kha? Nili. Nili chung bia ceih si lo maw? Kha. Vailamtahnak kha zeizat dah rit ka ti kha? Cuai 40. Cuai 40 bak a rit. Cu vailamtahnak cuai 40 a ritmi cu Calcutta ah kalpi ah khan voi zeizat dah tluk? Voi Voi 14. Na thluak cu khat ka Voi 14 bak a tlu si lo e. Nangmah le keimah ruangah Bawipa Jesuh Khrih nili chung an hrem, angki lo in an tuk, an vuak, a vun vialte zeitindah um kha? A tlek dih, thisen a chuak dih, a mui kha duh nunnak pakhat hmanh um ti lo, ṭihnung bak in a um. Zei ruangah nangmah le keimah ruangah tuar? Voi 14 bak a tlu. Voi zeizat dah an tuk kha? Voi 39. Voi zeizat dah tlu? Voi 14. Ni zeizat dah an hren? Nili. Si lo maw? Mah ti bakin Jesuh thisen a chuakmi nangmah le keimah dantatnak ding Jesuh nih dantatnak a rak in cang ruangah nang le kei cu zeidah kan si? Miding mi kan si, mithiang mi kan si, a sual lomi kan si. Hallelujah! Miding mi kan si cang Jesuh thawngin vai thum. Miding mi kan si cang Jesuh thawngin, miding mi kan si cang Jesuh thawngin, miding. thawngin. A thiangmi kan si cang Jesuh thawngin. A thiangmi kan si cang Jesuh thawngin. A thiangmi kan si cang Jesuh thawngin. Sual khuh piakmi kan si cang. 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 Hallelujah. Cu Jesuh a zummi nih zeidah kan neih cang? Thangpi in. An dihlak in. An dihlak in. An dihlak in. Hallelujah. Hallelujah. Hell ah kal lo dingin zungzal nunnak kan petu Bawipa kut beng in thangṭhat hna usih. Hallelujah. Mah ca cun biaceihnak pakhat na nan lungtliang cang maw? Biaceihnak pakhat nak nangmah ceih ding ho nih hodah an ceih? Jesuh. Kha biaceihnak pahnihnak. Biaceihnak pahnihnak ahcun ahodah Pathian nih bia a ceih? Jesuh. Jesuh. Zeitik lio ah? Jesuh. Khoika hmun ah? Calvary. A ruang. Pathian timhmi mu Pathian nih a timhmi a si cang. Pathian nih a timhmi sila sala Jesuh khan that lai lo. Silo me? Vawlei hram thok tein nangmah le keimah misual he le kal ding, tlanh ding, siman king um cang. Pathian program, Pathian timhmi, Pathian i siman king a rak si cang. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Pathian nih a tinhmi, Pathian nih a sianmi sila sala Jesuh that kho lai lo. Asinain Jesuh thi hlah selaw nang le kei kha van kan kal kho fawn lai lo. Mah ruangah Bawipa nih timhciami a si. Hallelujah! Amen. Galatia ngan pathum he 13. Galatia ngan pathum a me 13. Mah ah kan theih ding cu a pakhatnak ah vailamtahnak ah an thahmi hi Vailamtahnak ah an thahmi hi chiatsermi an si. Chiatsermi an si. Ahodah chiatser ding? Nangmah le keimah. Asinain hodah chiat an ser? Jesuh. Hallelujah. Chiatser cu nangmah nih na in ding. Ho nih dah in cang? Jesuh. nih. Cun Jesuh nih chiatsernak a ing. Mah ruangah nawlbia ruang i chiatsernak chungin kan luat. Nawlbia chung i chiatsernak chungin kan luat. Voi thum kan chim hna lai. Nawlbia chungin chiatsernak kan luat. Nawlbia chungin chiatsernak chungin kan luat. Nawlbia chungin chiatsernak chungin kan luat. Hallelujah. A pakhatnak ho nih dah chiatsernak a ing? Jesuh. Zei in dah kan luat? Nawlbia chungin chiatsernak in. A pathumnak ah Pathian nih Abraham sinah biakam a rak pek i na tefa vialte thluachuah an hmuh lai ti si lo maw? Cu Abraham thluachuahnak cu nang le kei Jesuh thawngin a comi kan si. Bawipa min thangṭhatnak ko seh. Hallelujah. Nang le kei thluachuah comi maw chiatsermi? Bawipa nih aho sinah bia rak kam? Mah ahcun bia a kammi cu zei a si? Thiang Thlarau nan co lai ti si kha. Rak ka zul u. Luka ngan lei khan a mei 13. Luka ngan lei khan a mei 13. Thiang Thlarau kha. Thiang Thlarau kha. Hal u. Hal u. Thiang Thlarau kha. Thiang Thlarau kha. Hal u. Hal u. Ka chim ṭi hna lai. Thiang Thlarau kha hal u. Thiang Thlarau kha hal u. Thiang Thlarau kha hal u. Kha biaceihnak pahnihnak Jesuh thih ruangah nang le kei Thiang Thlarau a co khomi kan si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau na co taktak lo ahcun na tlu ṭhan lai. Zu na ding ṭhan lai. Kuak na zu ṭhan lai, khaini na hmawm ṭhan lai. Nangmah te nai summi kha cu leng ah na chuak lai, na hawile nih ding ve ko, na boss nih ding ve ko. Tuchun cu birthday si, tuchun cu puai si, a pelte bia tlawmpal an in ti lai i Thiang Thlarau taktak na co lo, Thiang Thlarau taktak nih aan control lo, Thiang Thlarau taktak na chungah a nun lo ahcun a cuh na si lai. A sit timi cu a chungah Thiang Thlarau a nung. Cu Thiang Thlarau nih cun sualnak a duh ti lo. Cu Thiang Thlarau cu aho thawng dah kan hmuh khawh? Jesuh thih ruangah Abraham sinah thluachuah a kan halpiakmi mu biakam kha Thiang Thlarau kan ngah. Hallelujah! Hallelujah! Nan nih Thiang Thlarau nan co cang maw? Co cang. Co cang maw? Co cang maw? Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Mah kha point hnihnak. A point thumnak ah a ho. A ho. Zumtu. A caan Rapture. Rapture timi cu Lai holh in zei? Lawrkhawm. Lawrkhawm. Mu chi sang chin. Ka. Mah cun a hmun khoika khuadawm cungah van ah si lo maw? A. A ruang zeidah si? Hallelujah. Ka biaceihnak pathum cu a piangtharmi zumtu pawl. Mah cu Mirang nih rapture, Laimi nih lawrkhawm, mithiang lah, mithiang pawl lah, mah cun khoika khuadawm ah ṭuan man. Mah khan sui le chin panga. Mah kha Korin kuat khat a ngan pakua a me 25 ah sumnak a neimi a ti. Mu sumnak a neimi zu na duh ko nain kuak na duh ko nain na din lo na ei lo vawlei noknak na kal lo Bawipa duhnak in na nun i sumnak in na nun ruangah laksawng. Hallelujah! Pahnihnak ah Thessalon kuat khat a ngan pahnih hlei kua thlarau tlau a tlaitu. Hell ram ah a kal cuahmahmi Satan nih a fir cuahmahmi hna van ah a kalpitu cawnpiaknak in thlacamnak in peknak in rian a ṭuantu van ah thlarau tlau tlaimi Jesuh nih Salomo zeidah kan pek lai? Sui luchin. Hallelujah! Thessalon kuat nih a ngan pali a hme pariat, Titus a ngan pasarih a me 11 13 ah aho pawl nih dah ngah lai tiah cun vawlei ah nung ko nain van lei lawnglawng a zoh i ei kan Bawipa Jesuh Khrih a ra le atu a vision an hmuh paoh le Jesuh Khrih zeitindah an hmuh a vanmi hna nih tawtawrawt an i put i Bawipa Jesuh cu a ke khat lei vawlei ah ti bak in ṭhu cang ti bak hi an hmuh peng. Mah ca cun caan a dong dengmang cang, a dih dengmang cang, velngeihnak caan innka a khar deng cang, vawlei ah sui le ngun le thing inn le lo le motor vawlei ah chawva khong si loin van lei lawng a zohmi hna, Jesuh a ra deng ti ai hngahhlangmi hna, Jesuh ko hmio le dawtu mia, van lei lawng Pathian ca lawng ah a nunnak, a thazaang dihlak, a ruahnak dihlak, Bawipa Pathian kha Deuteronomy a ngan paruk a hme pangah na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in Bawipa kha na dawt lai. Cu Bawipa a daw i van lei a zohtu kha zeidah a hmuh lai tiah cun sui luchin. Hallelujah! Mithiang lak ai hngahhlangmi pawl kha Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Peter pakhat a ngan panga a me pathum pali ah cun tucawngtu pastor pawl nih Hallelujah! Nang zong pastor na si kho. Si lo maw? Zei ruangah thitsen i cawk cangmi na si ruangah ee kei cu pastor ka si kho lo ti si lo. Nang kha evangelist zong na si kho, pastor zong na si kho, chairman zong na si kho. Si lo maw? Zei ruangah Pathian nih zei miphun a kan ti cang? Siangpahrang miphun, tlangbawi miphun a kan ti cang. Bawipa min thangṭhatnak ko seh. Hallelujah. Cun pastor pawl nih hmuh ding. Cun biathlam a ngan pahnih a me pahra cun Pathian ca i martar a thimi pawl, a thimi pawl nu Jesuh nu zul 12 kha an dihlak tein pakhat cu thal in an kah, pakhat cu nam in an sam, pakhat cu chiti in an reu, pakhat cu vailam tungah lettaleng in, pakhat cu an run ah cutin an dihlak tein martar in an thi si lo maw? Cu bantuk zumtu Jesuh ca i thihnak a huahmi pawl kha zei laksawng dah an hmuh lai? Sui luchin. Hallelujah! Mah ca cun mah kha cu zei na si a hau? Zumtu a caan lecture a mun a ruang ṭuan man sui luchin pa zeizat? Kha. Mah cun mei kan zoh rih lai Korin kuat khat a ngan pathum hlei khat in hlei nga Thessalon kuat khat a ngan pali hlei sarih ah rian nan ṭuanmi cio kha mei in duah si lai ti. Mah cun mei in duah cun zeidah a tang lai? Sui, ngun, lungvar, thing, di, capawl. Thing cu a kang dih lai maw? Kang. Di cu a kang dih lai maw? Kang. Capawl cu a kang dih lai maw? Kang. Sui le ngun le lungvar lawng tang lai. Mah ca cun na rianṭuan kha sui bantukin sit zongah mei duah zongah a tang dingin Bawipa ca rianṭuan a hau. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Biaceihnak pakhat pahnih pathum nan lungtliang cang maw? Kha a palinak a palinak cu a hau. Judah. Judah miphun, Israel miphun pawl a caan kum sarih a hmun Israel a ruang Jesuh kha zei ah an rel lo. Vailamtahnak Jesuh kha that ko, that ko. A thisen man kha kanmah cungah tlung seh tiah chiat an i ser. Mah ruangah Jeremiah 37 kan zoh tikah Judah miphun cungah a tlung bal lomi harsatnak, retheihnak vialte a phan timi kha Jesuh thisen zei. zei ah an rel lo Jesuh an thah ruangah anmah le an fa an tefa cungah chiatserhnak a tlung i biaceihnak a tlungmi a si. Mah kha nan lungtling cang maw? Palinak Samuel pakhat a ngan pariat pasarih zongah Pathian nih nangmah lawng an in hlawt si lo keimah nih ka ukmi hna hi an duh lo i an ka hlawt a ti. Mah ca cun Judah miphun pawl nih Pathian an rak hlawt bantukin si lo mei tuchun caan ah Thiang Thlarau duh lomi kha Pathian a hlawmi kan si. Nan lungtliang maw? Panganak Panganak cu a hau, a caan, a hmun, a ruang, Jesuh unau zohtu le zoh lotu. Mu, mah ka kum sarih harsatnak ah hin Judah mi pawl an har tuk lai. Judah mi lak i pa zeizat nih la thawngṭha an chim lai tiah cun tating le tawng le thawng nih thawngṭha an chim lai. Mah tating le tawng le ṭhawng nih hin vailamtahnak Jesuh thisen nih kan sualnak a kan ngaihthiam timi thawng maw an chim lai? Zei thawngṭha dah an chim lai? Ha? Kha nan thei lo kha za u hi. Mah ka kum sarih harsatnak ahcun ka hen ret chia si Jesuh thisen thawng in van kai um ti lo kha. Kum sarih harsatnak ahcun kum thong ram kong kha an chim cang lai. Kum thong ram ah kan lut lai ti thawng kha an chim lai mu. Mah kha Judah pawl kha harnak an tong lai i Jentail miphun pawl nih Judah mi angki a petu, ti a dintu, thongtlak te i a zohtu pawl kha Pathian nih hika ah hin bia a ceih lai i Jesuh, Jesuh nih Israel pawl hi ka unau ti cu mu. Jesuh unau a zohkhenhtu pawl kha tu a ti hna lai i a zohkhenh lotu pawl kha ho ti lai? Mehe. Thong ka tlak ah nan ka zoh lai rawl zaw kha rawl ṭam ah rawl nan ka pe lo, angki nan ka pe lo, hnipuan nan ka pe lo timi cu hika kum sarih harsatnak i Jesuh i a unau Israel a rak zohkhenhtu pawl kha tuu an si lai i a zohkhenh duh lomi kha mehe. Mah ca cun mah hi Jentail pawl kum sarih harsatnak dih i biaceihnak. Nan lungtliang kho maw? A panganak nan lungtliang maw? A paruknak a ho? Misual a thimi vawlei hramthawk in Adam chan in kum thongkhat a dih tiang i misual a thimi pawl kha piangthar lo thlarau pawl kha piang maw? Kha misual a thimi a cang. Kum thongkhat ram dih tikah khoika hmun ah a ruang an piangthar lomi si lo maw? Kha mah a piangthar lomi pawl kha khoika dah kal lai an kal lai? Hell tein kat le mei a kalmi hell pi ah an thlarau thlak a si lai. Nan lungtliang maw? Kha ahodah bia ceih hna lai? A piangthar lomi paoh kha vawlei hramthawk in a dongh tiang khoika an thlak lai? Hell ah. Kha nan lungtliang kho lo mei? Kha a donghnak a pasarihnak biaceihnak a ho? Vanmi. Vanmi, vancungmi, Lucifer le a party Pathian a rak dohmi, atu caan zongah vancungmi sual si lo maw? Vanmi ah hin thlarau ah hin a ṭha um i a ṭhalo um. Thlarau a ṭhami cu zei si? Jesuh Pathian Pa Pathian nih pekmi Thiang Thlarau a thiangmi a um bantukin Satan sin ah rami thlarau sual. Cu thlarau sual nih cun zei a kan fial? Zut din a kan fial, pakhat le pakhat i sik a kan fial, khaini hmuam, sahdah hmuam, pumh duh lo, that thut si lo maw? A sualmi paohpaoh ho nih dah kan fial? Thlarau sual pawl nih. Cu thlarau sual Satan, Lucifer le a party, thlarau sual khuavang neimi, kutṭial zoh hmangmi, si lo maw, cang a thiammi, toi a hmangmi, ei a thiammi, hnam le rung a neimi thlarau sual vialte kha nang le kei nih bia kan ceih lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Mah kha Korin kuat khan a ngan paruk a hme pathum ah vanmi hmanh nan nih bia nan ceih lai ti cu mu. Kha. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Le kei hi Bawipa nih a sang tuk ah kan chiami kan si. Vanmi hmanh biaceih ding kan si kha. A ho? Vanmi. A caan. Kum thong A hmun. A ruang. Pathian lo vanmi. Vanmi kha. Asal biaceihnak pakhat in pasarih tiang nan lungtliang cang maw? Tiang taktak maw? Nanmah te nan rak chim kho la maw? Chim kho la maw? Kha. chim te lai mu. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak kun pek hna seh. Kan nih cu kan luat cang maw? Khoika dah kan luat? Zeitik lio ah? AD 30 ah. A luat cangmi vialte tiang hna seh. Bawipa kan luat cang ca kai lo tiah thla kan cam hna lai i mah kha an hmuh caan kan lei tikah nan sim te lai zan ah nan sim te lai mu. Hallelujah voi thum te hna seh. Hallelujah. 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 Bawipa kan i lawm zeihnak masarihnak Bawipa a pakhatnak Bawipa. Satan nih a khan a a um. Van ah. Van ah. Van ah um ahcun khi van ah ka kai lai le Pathian hna umnak ah khin ka ṭhian ka chih lai ti chim a hau maw? Hau. Jesuh van ah um maw? Ka ṭhutdan hi minmei cungah ka chiah lai ti si ko lo maw? Sile amah cu minmei cungah um maw ti si cun a um lo. Nain Pathian ton vialte kha a va kai si ko lo maw? Kha amah a umnak hi ko si. Ka atu nai bang ca ka zong manu. Atu nai bang ca ka zong manu. A hme palei thumnak ka zong manu. Kha a cung a cung kan kan rel ṭhan lai kha nangmah cu khan kan thawk lai maw kha rel hna usih. Nangmah cu tlinnak lei ah zohchun awk tlak na rak si. Na fimnak cu a tlingmi a si i na dawhnak zong a tling. Pathian dum Eden dum chungah khan na rak um i lungvar a phunphun in na rak A tiang seh a tang cu lungvar min pawl cia nan Bible dih lai. Nangmah cu khuka dah um a ti? Eden dum ah. Eden dum ah. Cucaah cun Eden dum ah a um tikah a rak umnak si ko lo maw? Mah caah cun a rak um si ko lo maw? A rak tu fam hngami kha si a rak rat tikah khan ah cutin si ti a rak chimnak a si. Cucaah cun porhlawtnak kan timi porhlawtnak timi i porhlawtnak si ko lo maw? A kan aa porhlawmi ho dah si? Auto. Ka si ko lo maw hi? Oh, ote auto ka si aa porhlawmi cu. Oh, auto cu aa porhlaw si lo maw? Aa porhlaw cu ka zeitin a si? A hmailei ah aa him si lo maw? Mah tikah tu len zoh cu zeidah lang? An thawk a ningzak si lo maw? Aa porhlawmi vialte donghnak ah zeidah a si? Mualpho a si. Pathian nih aa porhlawmi cu rak ka zul u Pathian nih Pathian nih aa porhlawmi cu aa porhlawmi cu a doh hna i a doh hna i aa toidormi cu aa toidormi cu a cawisan hna. Cawisan hna. Cucaah porhlawt cu zeidah a si ti cun auto si i auto ziaza cu a hnulei hodah diam? Satan khuachia si lo maw? Cucaah cun khuachia ziaza si. Cucaah cun atu ne Rom kan kirnak kha kan kalnak kha nan hmu ko lo maw? Rom ngan pakhatnak kha ka ah khan aa porhlaw timi cu ho fa dah si tiah cun khuachia pa kan sinak ziaza a lang caah aa porhlawmi cu thih awk aa tlakmi an si ti si ko lo maw? Thih awk aa tlakmi si ee ti kha. Cucaah cun cun a tam kha zeidah a si? Porhlawt ti ko zeidah la? Ziaza ṭhalo. Ṭhatlonak tuah lak lam kha an ruat si ko lo maw? Ṭhatnak lam kha an ruat bal lo, ṭhatlonak peng kha an ruat. Cun nu le pa nawl an ngai lo si lo maw? Nu le pa nawl ngaih lo hi nawlbia pahra tel si ko lo maw? Cucaah nu le pa dawt lo hi khuachia fa a sinak ziaza si. Si ko lo maw? Laimi tampi cu nu le pa zei kan rel hna lo. Hi tluk i a kan cawm a kan ken si ko lo maw? Hi tluk i minung tiang chuah a kan zohkhenh. Kan nu le kan pa kha tam deuh cu Laitlang ah kan nu le kan pa cu tam deuh cu mifim man si mifim lo. Mifim mifim lo tinak san catang ngei man si catang ngei lo. Catang ngei lo si ko lo maw? Catang an ngeih lo zongah kan nu an si si ko lo maw? Kan pa an si. Pakhat pa cu zeidah cun tlang ai kan pa pakhat cu an timi cu ah amah cu a zaang ngai ko nan ah an timi cu Ah, na fale hi na tluk lo an ti. Na fale hi nangmah nak an pe sang sang deuh na chuahter hna hi an ti amah kha mu. Ah, zei lemmam bia ka fale na ka tluk tuk hna ti tarpa nih a lehmi kha cu mu. Zeitin na ti hna ti cun a fa cu khei engineer an chuak, doctor pawl an chuak. Kha hna pawl kha ti an zapi te hin keimah chung in an chuah caah hin anmah vialte a hringtu ka si caah a kan tluk lo ti si ko lo maw? A hmaan ko lo maw? Cucaah cun nangmah hi tluk na si khawh hi aho ruang a si? Na nu le na pa ruang si ko lo maw? Cucaah cun nu le pa upat lo hi Baibal ca nih thih aa tlakmi sual si ti. Cucaah cun zu nan din lio le nan duh paoh khua nan sak lio i nan nu nan pa le hna nan hromi hna vialte kha nan i ngaichih lai mu. Cun phone nan chawnh hna lai. Ka ngaithiam timi kha si ko lo maw? Ka ngaithiam, ka palh ko nan ti lai. Zecaah Tuluk pawl an rumnak hi zeidah a si nan tlaihmi nan thei maw? Taluk cu nu le pa upat ding ti hi an i seh, an i thihpimi si, an i cu an i seh, an i thihpimi si. Cucaah cun nu le pa upat ruangah vawlei thluachuah um si ko lo maw? Nawlbia pahra ah timi cu nu le na pa na upat hna lai timi kha nihin ni ah vawleicung minung vialte Pathian fale kan si dih si ko lo maw? Kan zapi tein Pathian fale kan si dih. Pathian sermi kan si dih si ko lo maw? Sinain Khrihfa cu an si lo si lo maw? Nan Pathian fa cu an si ko lo maw? Si. Vawleicung mi vialte hi Pathian fa si dih ko nain Thiang Thlarau nih a pen hna maw? Pen hna lo si lo maw? Thiang Thlarau pen mi cu Khrih a zummi hna lawng pen hna nain minung vialte hi an chungah ho nih dah pen ve hna Pathian nih a theihmi hna si lo maw? Pathian fale an si dih, Pathian kutchuak an si dih caah cu hna vialte cu an tuah ning cio in thil ṭha an tuah cu thluachuah an hmu maw? Hmu si ko lo maw? Thil ṭhalo an tuah cun an cungah Pathian nih dan a tet ko hna si lo maw? Zeizong vialte minung vialte hi aho nih dah bia a ceih hna ti cun Pathian nih bia a ceih dih hna si lo maw? Cucaah zei ruangah dah kan pawngkam minung khi zei ruangah dah kan pawl an rum ti khi nan khuaruahhar hlah u. Annih cu zeidah an tuah? An nu le an pa an upat tuk hna, an ṭihzah tuk hna. Atu an ter tuk cang ko zongah he an va pek na si zongah an rak thlop na nai te ka ka tu thoi su kai na cu mu a kan pawng ah taluk ter pa um le an zoh hna an khuaruah an ṭih tuk hna le thil biak hna zong cawl ngam lo an nih cu. Nan nih cu zei bia? Ah, mihrut men na si lo maw? Ka pa hi khet na mi lo tuk eh. Na sam lin cu eh ti zong ah eh khet na mit lo ning hi nan ti na si lo maw? Bal siang te ka tu kai mi le lam na cu ka thi na kan khet ni cu. Ka nu hei ti so caan tial ti le a si le si lo ka thei lo le mu. Ka tu na kan an hei tial kan. Ka nu ka lo tam a kuai le kha cawk a hau hei so local tam cu cak ko cu ma me te local tam cak te ka so a kuai le a si man local tam cu a kuai ve di te le cak kha an hei phaisa kan ko te tak cun an hlen na si lo maw kan le ka pa nan thei liam lo te le an hlen na nan nu le pa hlen a si lo hau dah kan hlen Pathian hlen si ko lo maw Pathian hmai nu le pa kan hlen caah mi vialte bia ceih tu so si Pathian hi vawlei cungah kan tuah ding in bia kan ceih lai ti si ko lo maw kan tuah lo ding cun kan ceih lai lo si lo maw kan tuah ding in vancung ah zau zei dang ka ti kha pahnih pakhat kha zei cau cau a dang pakhat kha vawlei cung ah kan tuahmi vialte aa record mi cau si ko lo maw cucaah cun bia kan ceih tikah amah nawl kan ceih lo kanmah kan tuahmi te kha chuah lai si lo maw nang cu nulepa sualnak na tuah caah nulepa sualnak tuahmi cu vancung pennak lut lai lo kha nang cu na porhlawt caah si lo maw? Hi nang cu kha na porhlawt caah hika na porhlawt caah vancung pennak na lut lai lo si ko lo maw? Kha nang cu na hakauh caah zumhawmnak na tuah caah hell na tla lai. Kha vok cu ti khawh cang mi vok kha na tuah ṭhan te kha van caah aa bual ṭha si lo maw? Cu bantuk cu piangthar mi man si a tlu mi a tlu mi a tlu timi cu a piangthar lo tinak a si ko. I piangthar mi tluk timi cu an tho colh si lo maw? Sinain vok ah nan cak aa bual mi cu a tho ti lomi cu a tlu mi si lo si lo maw? Khan ah cu khap lomi minung an si. Cucaah cun vok bantuk vok bantuk cu zeidah a si? Annih cu hell an tla ko lai ti si ko lo maw? Philippi kha zalo hmanh u. Philippi kut kha ta hmanh u. Annih cu hell ah an tla ko lai timi kha Philippi a ngan te dah si? Philippi a ngan Pathum a hme a si ma kan i pal ma a ngan pathum a hme palei pawl dang hmu ma mi tampi cu kha Filipi a ngan pathum a hme pahlei kua nan hmu cang maw kha A hmumi vialte a rak ka zul nan zapi tein annih cu ti u. Annih cu hell ah hell ah an tla ko lai. An tla ko lai. Zeicahtiah Zeicahtiah an Pathian cu an Pathian cu an pumsa duhnak kha a si ko i an pumsa duhnak kha a si ko i ningzah awk thil ah ningzah awk thil ah an i porhlaw i an i porhlaw i hi vawleicung thil lawnglawng kha hi vawleicung thil lawnglawng kha an ruat. An ruat. Annih cu hell an tla zeicah? Hmasa bik ah mah hihi kan fanu Pi Thawng Par tipil innak certificate a si. A pahnihnak hi member certificate a si. Ka van pek lio ah nan kan nan kan pek lai. Pu Kha Kung a membership le certificate si. Hi ka nau niam bik a si. Nan kan kan pek lai. Pahnih a pathumnak cu ong ong kan ti. Ani nih hin cun zei dah chim ti si ahcun ka chuah le cangka in kan nu ka cawnpiak ve la. Hi biatak ka theih lo ah paam tuk a ti le an nu a chuah le cangka in cawnpiak ai hin kut bengh buin Fapa hi Bungkhua. Hrihhram in Khampat Thang Lian a si i a khua Khampat ka ti le saya Bungkhua nih kai duh deuh ka ti. Ka Bungkhua in Van Hmun Ceu. Kan fapa hi Van Dawt Ceu si, ai ve na si, certificate pahnih in i nak he member duhnak he Pathian kan pek, Pathian kan seh. A van a tam ngaingai. Van Bawi Hu, Van Dawt Ceu ti bantuk le Van Dawt Thang ti phun a van kan tong ngai Bawipa ca kan a si Van Bawi Hu ka poi peng buin Siang Lian Thang a si. Tina pa zong nih nan i lungsit deuh lomi cu thlen dih deuh zong in tutan hi cu rak leh khan ko hna u an ti caah hika kan fanu hi le anih hi thlen hnih in an i umpi ding an si. Bawipa nih sa hna seh. Hi kan fapa hi Van Sui Thang a si. Bawipa nih sa ve seh. An sawmtu an sinak kha ding caah le an nunnak dihlak zong nangmah nih na hruai hna i an chungkhar cio ah siseh, anmah le an umnak hmun le sang le khua cio zongah Bawipa zohchun awk tlak tlangcung mei bantuk le tlangcung tlangmi khua bantuk an sinak hnga ding caah Bawipa nang nih thluachuah pe in va umpi zungzal ko hna tiah kan Bawi Jesuh Khrih min in thluachuah pek mun thang Bawipa Pathian. Amen. Kan beng lai ta ko. Senior Pastor Pastor Van a piangthar ka te i nithum chung te rawl a rak ulh i Bawipa nih a pekmi hla te si i Mark a ngan 16 a hme 15 in 18 kar a si. Zumtu hmelchunhnak cu khuachia an ṭhawl lai, holh theih lo an holh lai, rul kha an tlaih lai i sivai an din zongah an thi ti lai lo timi te a si lai i kan fale hi pulpit cung zongah dir bal lomi Baibal ca zong tawng bal lomi an si. Sinain Bawipa nih a cawisan hna. Bawipa Jesuh nih zumtu lei ka sinah hitin a chim hna. Vawlei ka kip ah a thawng a chim u. A zawmi vialte nih khamnak an hmu lai. Kan khamnak thawngṭha khuazakip ah phuang ta. Jesuh he van ah kan um ti lai. Tiin aupi tuah u, a zum lomi chungah Thlarau tlaumi hna ram an phak khawh nakhnga. Zumtu hmelchunhnak cu khuachia an ṭhawl lai, holh theih lo an holh lai, rul kha an tlaih lai i sivai an din zongah an thi ti lai lo. Mizaw cungah kut an chuai an tam lai. Kan khamnak thawngṭha khuazakip ah phuang tuah. Jesuh he van ah kan um ṭi lai. Tiin aupi tuah u, a zum lomi sinah Thlarau tlaumi van ram an phak khawh nakhnga. Vawlei khuazakip ah dotu raldang hmanhseh, Pathian chimmi na si. Voihnih hrimhnak thawngṭha khuazakip ah phuang tuah. Pathian nih an bawmh lai. Hitler bantukin thi ti lo in va phuang tuah. Hallelujah. A kan khamnak thawngṭha khuazakip ah phuang tuah. Jesuh he van ah kan umpi lai. Tiin aupi tuah u, a zum lomi sinah Thlarau tlaumi van ram an phak khawh nakhnga. Paul zong Pathian thawngṭha a rak chim lioah Nausan ser thiangpa nih harnak phunpi a pek. zungzal.